Viru jalaväepataljoni 3. jalaväekompanii testis järgmiseks aastaks täielikult väljaõppe osaks saavaid laskeharjutusi. Mehed kasutasid laskmisel spetsiaalseid linnalahingu olukordi imiteerivaid mooduleid. Seal ongi üpris harjumatu kõik, et palju raskem on niimoodi, nagu ta ei ole sulle täpselt õigele kõrgusele ja siis sa pead nagu püsti laskeasendis nagu pead natukene nagu põlvedest alla panema ja siis madala nagu lamades laskeasendis, siis pead natukene nagu kõrgemal ennast tõmbama. Muidu nagu kogemus ise oli täiesti huvitav. Ka sihtmärgid olid erilised. Terasest valmistatud sihtmärkide pihta lastes pritsib sädemeid ning kõlab hääl, mis annab laskele teada, et kuul jõudis õigesse kohta. Ja, no tõed, siks see mõnuse kõrgse ära, siis kuuled, et ta ikka pihta saanud meid, ei lase seal poweri tükki, mida siis peab pärast kontrollima enam 100 meetri kaugusele. Et see on päris hea uus asi. Et kiirendada harjutust, kontrollivad lisaks tegevväelaste laskete tegevust ka ajateenijad ise. Kindlasti usun ta oma kaasvõitlejad ikkagi mitu kuud siin juba koos olnud. Ja, aga kõige parem ongi see, et see hoiab aega kokku ja ma leian, et see on väga hea, et on otsustatud, et nii võiks teha. Ja lasete, mängite jalgadest ja puusadest!